jíjí tí mo jí lówùúrọ̀ yìí olúwa mímọ́ gbóhùn ẹnu mi èmi ó pòkìkí rẹ títí ayé ọba tó gbé mi lékè tí kò jẹ́ kọ́ta ó yọ mí o gbogbo aláburúkú ojú oorun èdùmàrè ti wó wọn palẹ̀ túútú olúwa ẹni tó yọ ọkàn mi kúrò nínú isà òkú èmi á gbé ọ̀gá mo sùn láyọ̀ mo jí láyọ̀ èdùmàrè sì pa mí mọ́ ó mú mi wà láàyè gangan jíjí tí mo jí orin ọpẹ́ ni màá kọ sólú èmi á dúpẹ́ nírántí ìwà mímọ́ rẹ bàbá ọmọ olójú rere.